New Delhi, pho atarik alangli ingbodetlo, porikha tangdet pen, lapen alangliphan pithilotsi ha Uttarakhand si kithitang arpu longdamlo. Dukpik alam. Athema itum Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong itum sakori longle. Sakori do-an ta ha bang akhei aphansi pitu-et titi. Sixth Schedule alam NAC, Sixth Schedule aron NAC, son keklem apot. Anke Deboram Ronghang ta son thakthaksi, chiklo ejon ra achitim aphrang, ha Byrnihat kam choklemdunlo. Amat arnisi throksi arni abangke, June throksi, ei Vosik throksi arni. Kipu ke, Bihar pen kevang atum pusi pu. Halatum hem ingkir chek amat, light ta off det amat alangliphan thengbok. Dukpik, alangli asomar bangphli do, inut abangke alam ta ningje thekthe. Lapen Krishna Bey ason thakthaksi sakori kave pen ajok alangli ta ha Bangalore damlo. Bangalore kopi tong kevidetlo ne bang atum alangli thilot. Alangli ta dukpik abang, ahem asor an ta dukpik abang. Lasi laheihui alam alanglitum aphan chematha thusi pini nelitum dak mombati ke isi, nelitum minute isi ingsamri pen Hemphu Arnam aphan ardomlo. Alanglitum ahem asor aphan nelitum kerapdun thekji aphan, lapen mo aphi keson kecheplang cholongledetji aphansi nelitum labangso a-memorial function kedolo. Lahai lo alam, kardom.